पर हुण मैनूं समझ आ गई है मैं थक गया। थक आए प्रभ की शाम, तुहाडी शर्म च आ गया। सो जदों थक जाता इंसान फिर उदों अरदास करता, मालका हुण तुसीं दसो भी किहड़ी दिहाड़ी लावां, किहड़ी जॉब करां। बड़ियां डूंघियां गल्लां, पर गुरु महाराज कृपा करे तो जीवन सफल हो सकता। तुम घर आवो मेरे मीत, मेरे मित्र घर आ जाओ, तुमरे दोखी हर आप निवारे, अपता भई बतीत। तुहाडे दोखी भाव रस्ते दे विच ਉਹ ਔਂਕੜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਮਿਲਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸੀ ਉਹ ਮੁੱਕ ਗਈਆਂ। ਮਿਲਾਪ ਹੋ ਗਿਆ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨਾਲ। ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਨੇ ਪ੍ਰਭ ਕਰਨਾ ਹਾਰੇ, ਨਾਸਣ ਭਾਜਨ ਥਾਕੇ। ਪਹਿਲੇ ਸਾਰਾ ਹੀ ਜੀਵਨ ਨਸਣ ਤੇ ਭਜਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਥੱਕ ਗਿਆ। पर मेरे वाहिगुरू ने प्रगट कर दिता, घर वाजै वाजै, घर मंगल वाजै नित वाजै, अपने खसम निवाजै। हुण मेरे घर दे विच खुशी दे गीत वजदे ने, मन दे विच संतोख दी धुन वजदी आ, सत दी धुन वजदी आ। मेरे खसम ने मैनूं नवाज दिता, भाव मान दे दिता। अस्थिर रहो डोलो मत कबहू, गुर कै बचन आधार। इस वास्ते गुरु के बचनों को अपने जीवन का आधार बना लो। जो गुर कहे सोई भल मानो, हर हर कथा निराली। भाई जो गुरु कहता वो ते शक ना करो, तां यह अवस्था बननी आ। जय जयकार सगल भूमंडल, मुख उजल दरबार। सारे जगत दे विच मंडल दे विच तुहाडी जय जयकार होएगी। राज करेगा खालसा, आकी रहे ना कोई। जिनके जी तिने ही फेरे, आपे भया सहाई। जिन्हां दे जी भाव जेड़े वाहिगुरू ने सानू बनाया, उन्हें ही फेर के सानू अपने गले ला लिया। आप ही सहायता करते ने महाराज। अचरज किया करने हारे, नानक सच वड्याई। उस वाहिगुरू की वड्याई सच है। तो एक आश्चर्य हो गया, मैं हैरान हो गया भी कित्थे मैं निमाना जिहा फिरदा सी ते अज मैनूं पातशाही मेरे मालक ने बख्श दी है। सो भुला चुका दी माफ़ी। साध संगत जी, आप जी दिन सुखाला होए। सुखाला तां होना जे असी गुरु की बाणी नाल जुड़ांगे। मैं पहलां भी बेनती कीती सी, 40 मुक्तियां की याद असी सारे मना रहे हैं। 40 दिनां दे विच 40 हिस्से जपजी साहब दे, जे एक हिस्सा भी असी एक दिन विचार करिए तो 40 दिनों के 40 हिस्सों का विचार असी कर सकते हैं। अपना समा कढ़ के 5 मिनट 10 मिनट घंटा जिन्ना भी जायज़ है, एक हिस्से का एक पौड़ी का जरूर पाठ करके उहदे भाव समझो, ताकि सानू गुरु की गल समझ आ सके तो वह पातशाही मिले जिहदी अकाल पुरख वाहिगुरू ने सानू हक बख्शिया भी राज करेगा खालसा। कदों राज करेगा? जो प्रभ को मिल बोच है, खोज शब्द मैं ले खोज करेगा। सो भुलां चुकां दी माफ़ी। दे नाल कुछ समा अंग्रेजी दे विच विचार श्रवण कर। Today's हुक्मनामा is blessing from Sachkhand Shri Harmandir Sahib. हुक्मनामा is placed in Dhan Dhan Shri Guru Granth Sahib Ji Maharaj on Ang 678. तनासरी महला पंजवां। जिन तुम भेजे तिन्हें बुलाए, सुख सहज सेती कर आओ। Rag Tanasri, which imparts the joy to the mind. It's very important to understand when your mind is relaxed, you can understand even the difficult talks. When you are under tension, even simple thing you cannot understand. And simple thing can provoke you for doing wrong things. You can be upset with little things. So relaxation of mind is very important. Purpose of Rag is to relax the mind. So Guru Maharaj in today's Hukamnama reveals, let's look at the literal meanings. Jene tum peje, tinhe bulaye. That Almighty Lord who has sent you has called you back.
Sukh sahaj seti kar aao. Now you come back to your home and abide in peace, live in peace. Lot of translations point to historic event that Guru Arjan Dev Ji Maharaj was living in a town called Vadali, where Guru Hargobind Sahib Maharaj was born as well, in Vadali. And Guru Ramdas Ji Maharaj called him back to Amritsar, and to celebrate that invitation, Guru Arjan Dev Ji Maharaj composed this Shabad. That is wrong, according to Gurbani. The Shabad is referring to our conscience, our attention. Akal Purakh Vaheguru, Almighty Lord, has sent us into this world. In mother's womb, we were connected to Vaheguru. And there is evidence in Gurbani, Maat garab mein apan simran de, teh tum rakhan hare. In the womb of mother, because there was no help, this mind was thinking about Vaheguru for protection. Because there were so many thoughts running from the previous lives, and there was no help around. At that point, mind was thinking about Vaheguru. Jeh maat pita sut meet na bhai, man uha naam tere sang sahai. You are meditating on Vaheguru. So at that point, because the surt, the conscience, was connected to Vaheguru, that is referred to as home. When child is born, Guru Maharaj describes in Bani, Lev chudki laggi trishna maya amar vartaya. Live, that connection with Vaheguru is disconnected when child starts looking at father and mother and worldly articles. The Maya captures the soul. Mind thinks about Maya. But I think this world is amazing. If you have the understanding of the Guru, if you have the Gyan, very, very interesting game. But if we don't understand the game, then it's a miserable world. And Guru Maharaj has described both sides. Gur prasadi bujya ta chalt hova, chalt nadri aya. Chalt means a beautiful drama. If with Guru's kirpa, you understand this game, bujya means to understand. Ta chalt hova, you will see whole world is like a drama. And Sasangaji, we pay a big money to watch the drama. But watching the worldly drama is free, if we acquire Guru's wisdom. So, Gur Prasadi Bujya Ta Chalta Hua Chalt Nadri Aya. You can see, you can enjoy the drama. So, Guru Maharaj describes, in this drama, once you know the reality, you come to realization within you is Vaheguru's melody. Vaheguru is present. Anand Mangal Gun Gao Sahaj Thun Nechal Raj Kamao. When we listen to the Gurbani, when we do jap, the idea is to connect to the jap, the melody which is already playing within our mind 24/7. So Guru Maharaj is talking about that tun. That tun, that melody, that word which was used by Vaheguru to create the creation, and that tun is still playing today, 24/7, in every little tiny particle. Guru Maharaj describes in the Bani, if you want to find Vaheguru, you have to connect yourself to the tun. Tun mein dhyan,
ध्यान मैं जानिया गुरमुख अकथ कहानी। वेरी सिंपल मीनिंग। एंड वट इज दैट धुन? ओंकार एक धुन, एक है राग अलाप है, एका देसी एक दिखावा है, एको रेहा व्यापै, एका सुरत एका ही सेवा, एको गुरते जापै, भलो भलो रे कीर्तनिया, राम रमा रामा गुण गाओ, छोड़ माया के धंध सुआओ। When you keep yourself away from the dhande, the worldly affairs, you can listen to this tune within your mind. That is exactly the purpose of doing Naam Simran. When you connect, your body vibrates at a natural frequency. You must have heard about resonance frequency. Your body resonates. प्रभ कै सिमरन अनहद चुनकार, सुख प्रभ सिमरन का अंत ना पार. When you remember Vaheguru, keeping yourself absolutely detached from the materialistic thoughts and temptations, your body resonates, vibrates. In that state of mind, your mind comes under control and you rule the world. Nechal Raj Kamao. Raj means kingdom. Nechal means eternal. Made up of two words, Neh Chal. Chal means to chalna, to move. Nechal means stable, eternal. So you will be blessed with the Nechal Raj, eternal kingdom. That's why Guru Gobind Singh Ji Maharaj has said, Raj karega Khalsa, Aki rahe na koi. Khalsa has to tune himself or herself to the divine melody, Onkar, to be able to control the five passions, to be able to control the mind. Once mind is under control, then you can rule the world. Man jeeta hai jag jeet. Guru Maharaj inspires us all today. Tum ghar aavo mere meet. Oh my friend, you also come within the home of your mind. Tumre dokhi harap nivare, abda bhai batit. Apda means obstacles, difficulties. Batit means will be things of the past. Obstacle really mean the obstacles between us and Vaheguru. The difficulty in meeting Vaheguru, that is removed. And the biggest difficulty is hypocrisy, ego, deception. किव सचियारा होइया किव कूड़े टुट्टे पाल, हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया नाल. We have to walk in Guru's hukam 100%. Don't doubt Guru's hukam, then only you can merge with the Creator. So that was the Hukamnama today. Once we attain that state of mind, we become carefree and live a life of total bliss. So have a great day. प्यार ना फतेह सांझी करनी जी. वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह.